Salaimani bisingtino mono borok ba chini halok tamungno ungya ba arrange da ungno ungya abo final ungnai te suturan ang koine jottono no ta ani je tini media bus kango je ang samani wanji kokbai dor obonbo khanai naidi tai poriskar kan ang saka je chini manthai ebong chini khapurmate जों जुदि आसनमान कांग्याखाय तारपरे से जों borok ba halok khana khaya jottono no khulumka Buskarni titi edisi chongmarino rogoi tini media ba jang kok samani obono kuno borok kisa oro misunderstanding mumi tongkha kokungkha जों tipra motha taicini bubagra buskarni chongmarino tiyei Delhi ni je ungko tongo tabungni sarkarni ko tongo borok nungkha je jingbai koklam salainen hene ekai koklamo chini bubagra tongo thangkabo Kai abo tabung primary store se program sai tongkho chini khapurmatei judi जों sit man khang kai se जों BJP ba halo khlai mano tai omo simia chini je sal kolokma je dabi जों sani phaimani o dabi ro judi boro bosikan kai no se जों boro bai elen sungui mano tabu ko kono final ungya ko mo slai ko tamni kai primary program alosona kha যদি অমনতই চিনি বুবাগ্রা কগলাম যদি ফাইনাল খানেন থাঙ্গাকায় চিনি তিপ্রা মথানি যত অজমা বাইব কগলাম সালাইনাय অজমারনতই কক সালাইমানি বিসিংতই ন মনো বরক বা চিনি হালক তামুংনো উংয়া বা এরেঞ্জ দা উংনো উংয়া আবো ফাইনাল উংনাই তাই সুতরাং আং কয়নে যত্তনো ন তাই আনি যে তিনি মিডিয়া বসকাঙ্গ যে আং সামানি ওয়ানজি ককবাই দর অবনবো খানাই নাইদি তাই পরিষ্কার কেন আং সাকা যে চিনি মানথাই এবং চিনি খাপফুরমাতে जों जुदि आसनमान कांग्याखाय तारपरे से जों borok bai halok khana khaya chini ojamarok bai sawoi koklamni bisingtikai bubagra abo final decision dinai hine जों saimanka ekai ang khaklayo je borok je kokwanjai samani bujiya ba oneke borok sawo je जों BJP bai na alliance sungkha oboya BJP bai borok nayo जों bai alliance khai busanani bagai just primary koklam जों jaka asik simise tabo kuno koyako chini manthai tai chini khapurmate judi ason जों man kanggrese जों borok bai final kok chini ojamaro sawoi जों khlainai musungno kok hambai jotona khulungka